Oke guys, kembali lagi di SBDF Sejabat Bukit Bago Family. Kali ini kita mau menampilkan ya, ini ada beberapa teman kita di Dago sebagai koleksi ya. Nah, yang warna green series ya, hijau. Inilah yang pertama masuk ya. Ya, kita kasih nama Klici. Klici ini owned by Fiona. Selanjutnya nih yang kedua ada namanya, ini blue series ya masuknya ya. Kita kasih nama ini Roro. Ini owned by Darren ya. Iya, ini sebelumnya juga ada teman-teman kita yang sudah mendahului dan terbang. Di antaranya itu Henry, sejenis leci, Larry, dan lovebird biru mangsi ya, terbang juga. Nah, kita lanjut ya, sebentar kita keluar. Ya, ini yang ketiga. Yang ketiga, semoga bertahan. Yang ketiga, namanya Trisnogo. Oke, jenis pleci bustomi. Sudah ikhlas lumayan. Ya, lanjut. Selanjutnya ini kita kasih nama Donald Kenari, masih weakless. Sebelumnya ada Arthur tapi sudah tewas, Kenari panda. Nah, ini penampakannya Donald. Oke, kita lanjut ya. Selanjutnya ini jenis cerok-cok, masih gerabak, hasil tangkapan orang nih. Kita beli dari orang, kita kasih nama Bolang karena hasil ngebolang. Oke, lanjut ya, semoga bertambah, SBDF semakin sukses. Jangan lupa klik subscribe, comment, dan share. Terima kasih.